Wo, hello, welcome back to another video. Tunin film nom tah khat, thusim tahtah, The Boy Who Harnessed the Wind kiti hi explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat hin mi phep khat hin kolbu lei lai a chun kolbu ahe uvin ahi. Hitia ahe lai pettah u chun chapang ho chu kahpoh kichem uvin kolbu lei lai a chun alhai lele uvin nom asa thei lheh jeng uve. Ana toh ban lai pettah u chun John kitipa chu ache che in hiti chun khohelouvin tol a chun amo alhuh den tan ahi. Alhuh amu mu chun akom avel a ho chun adel uvin ahinlah John vang chu athi tai. Ipi jeh a thi a chule ipi ti thi ham ti jong chu koiman ahepon ajeh jong akihepoi. Hiti chun vuilimna kim chu ahin nei tauvin, pastor pa chu ahoulim in, tunia John thi hi koima kingoh to lou diu, chule koima mitmo jong ahipoi. Ama hi Pathen in alah phat alhin phat na thi ahi tin asei tai. Chule John chu thi ta jongle aman adalhah cheng agam ho ahin, anaopa Trevor toh kithoh hun a gam le leiset asem hun ho ahin, chule achate seng, achate lah a alen pen Jeremiah kitipa hin apa nung hi ahin lo ding ahitai tin jong asei. Hitia pastor pa ahoulim lai pettah chun gamla a kon chun mi phep khat hi ajat jat in akivon uvin, sang tahtah in akivon uvin, ama jong chu ajat jat akitom uvin, hiti chun thina chun ahung uve. Hiche chu amaho custom dungjui a mi athi tengle hitia chu hung kivon jiuva, mi hitia hung jiuva, alhamon tobang a hung jiuva, lhanmol dunga chu lam jiu ahi. Hitia ajat jat na kivon uva, chule tijat jat um jeng hi akivon nau chu. Chule lhanmol panga chu alam ho chu mipi ho chun kipah tah in ave uvin, hiti chun hiche scene chu ahung kichai tai. Trevor kitipa achapa, William kitipa hi ama hi talent nei tah ahi. Chapang cha ahi vanga hi radio se ho hi asem ji a, asem phat tengle hin sum akilah ji ahi. Hiti chun jingkah khat hi aman jong radio chu khoching in asem tan ahile apa jong chu a imutna kon in ahung jing thouvin, achapa koma chun a radio sem phat chu ahung la in agavah doh lele. Trevor chu alou lai la chun agache in weather forecast ho chu radio chun angai lele. Chuin ahung kile kit in achanu koma chun na imut thei nam atin ahile, achanu chun ka imut thei poi ati. Achanu hi jan tengle hin imu thei lou a hitia chu um ji ahi. Trevor jong a store sunga chun agalut in manchah ho chu avetoh lele in natong dinga chun akigong e. Chule achapa William chun inchung chu akhupha in ahi. Chuin anu chun von ahin choidoh in achapa uniform chu apa chu ahung pe in school ache tengle hiche kivonsah in tin ahin sei. William chun hitia inchung akhu pettah chun radio asemsah ho mi khat chu ahung in, ka radio nasem phat tam tin ahung sei in ahile ama chun phat chomkhat neipe be tadin tin asei. Chuin tehsepu chun, iham tia nasem phat lou ahile kasum peh sese neile peh le tin asei in ahi. William jong akhosung uva vel thuh tah ma chun twi chu agakhai in, akikhai ning jou jou chun school a din ahung kigong in ahung kisil tan ahi. Akisil jou jou chun a room sunga agalut le a uniform hoitah a kilhep tup chet amu phat chun ama jong akipah lheh jeng in, hiti chun ahin kivon doh in paolang chun ahung lhai doh in anu le apa koma chun kipa thu asei in apa chu akoi jah jah jeng e. Chuin jingkah bu neh ding atiuvin apa chun hoitah in taona ahin mangin, an ahin neh chai chai u chun William jong chu school a kon, school a dinga chun ahung doh tan ahile auicha jong chun ahin jui peh e. William chun aloipa Gilbert kitipa chu ahopa in, hiti chun Gilbert jong ahung doh in kitai tah in school lam chu ahin jon lhon tai. William anu toh apa toh aunu jong chu bazar langa chun agache uvin, kolbu tanga chun agache uve. William nu Agnes chun achanu koma chun, nang achanu Annie koma chun, nang jong university nahin jo jo tengle natoh hoitah nahin mu ding ahi, olmo hih in tin asei. Hiti chun ahin tah jou jou chun apao toh chun ahung kisuto uvin, pot chu cycle a chun aheng uvin ahile, hiche pettah chun Kache Gunda kitipa chu cycle a chun ahung kitol in, Annie toh chun akigal vet peh in, achule ama chun bye bye abol in alhai pai pai tan ahi. Ahinla anu le apa vang chun ahepoi. Alangkhat a school a chun assembly abol uvin, a principal pa chun, iham tia koi tabang fee pelou, chule fee pelhing lou um ahile, library card issue kibolpeh lou ding, library a tou thei lou ding ahi tin information ape. Hitia ahoulim pettah chun Kache Gunda kitipa jong chu cycle chun kinoh tah in ahung lhai lut choi chel in, chule oja ho dinna chun gangchel in ahung ding e. Chuin hiche pettah chun go hung che pai pai in abonchau chun akithe jel uvin classroom a chun akijam lut tet tauve. Alangkhat a William aunu Annie kitinu chu dukan ho a chun agache lele in natoh ding agahol lele. School jong hung kikhen tan, William chun aunu in lekha ahin pohsah Kache Gunda dinga chu aladoh in aojapu Kache Gunda chu ape tan ahi. Aojapu chun, William nahi ham atin ahile khatpa chun henge ati. Chuin ojapu chun gangchel in napa koma sei in lang fee ho kipeh sen atin ahi. Chuin William in jong, Sir, kapa chun apeh lou ham atin ahile, a ojapu chun down payment bou abol e, hijeh chun a full payment phaten bol sen ati lou ahile, hilai a hi school a kona hi nahin nodoh vah diu ahitai. Kaseipeh machet dimdim nahi. Napa chu gangchel in fee peh sen tin. Hitichun akivailhah lhonin adalha tai. Chuin aloipa Gilbert jong chu ahung doh in ahile, pam langa guju noiya chun auicha Khamba kiti chun William teni chu ana ngah ngah jeng lhon e. William jong amu phat chun auicha chu akouvin hitichun kitai tah in aum lhon e. Go ahah juh val jeh chun alou bol jong chu amachal thei tapouvin, tuingin tuingin ahi jeng tai. William jong chun kho athim masang chun a window koma chun akitungin lekha asim sim jengin ahi. Ajingin ojapu Kachi Gunda chun test paper chu ahin hom tan ahile, William chun 62 out of 100 amun ahi. Ahinla lhom asa lheh jengin hijeh chun aloipa koma, jan tengle lekha kasim theina dingin, jangja thilse ho kikholna mun, nen kikholna mun hon gache tin ipi pi mam gahol hite tin akitemtoh chet lhonin agache lhon tai. Hiche thilse thilphalou kikholna chun agahol lele lhon tan ahile, William chun laikhao se ho bou, chule battery se ho bou chu amu e. William toh aloipa Gilbert jong in ahung lhun lhun lhon chun, aloipa Gilbert te in a chun meeting anei umin ahi. Amani jong agalut lhonin aloipa Gilbert apa chu haosa ahi. Apa kom cheh cheh chun agatouvin, chomkhat jouvin William pa chun William koma gangchel in neipotdoh in, kei meeting a kajao te tin asoldoh in ahinla, William chu apotdoh in window a kon chun asung lang chu ahin veve jenge. Amaho khoa chu thing kijoh nom um am tia hi mi phabep khat hin thing la dinga hung ahi. Hijeh a chu meeting ana nei u ahi. Ahaosapu toh William vang hi thing phuh ding anom lhon pon, ijo tengle ikho jong hi twi in ahin chop thei ahi. Hijeh chun thing phuh ngai ahi, thing joh ngai ahi ati lhon e. Ahinla William a upa chapa, John chapa, Jeremiah kitipa chu adingdoh in, kei gam ahi, kei thing ahi, kei thu thu ahi, kakijoh nom le kakijoh ding atin, agache jel in sign chu abol tan ahi. Jeremiah chun thing joh dinga sign agabol pat phat chun aban ban in akitol soh kei uvin, atamjo chu thing joh dingin anom uvin sign abol soh kei tauve. William toh haosapu jong chu seideh lhon pon alung agim lheh jeng lhon e. Tribal kitipa jong chu Jeremiah te in a chun agache in, Jeremiah chu agaphoh tan ahi. Ipi dinga thing joh dinga sign nabol ham tin akinah lo leu lhon e. Chuin Jeremiah chun, bat jong tamtah kahouvin, chule thing gam jong chu kei gam hin ipi ti ham nang kin jao ham tin asei in ahi. Tribal in jong ipi dinga nang imacha bol louva nilhah seh le tash nakap ma, hitia chu sum navei mang mang ham, hijeh a chu bat nahou ahi atin ahi. Jeremiah jong chu alunghang lheh jengin, kagam kakijoh hin nang thu umpoi, chule nilhah le bol ding umlou, tulai go joh jeh a game kichem ahi, tash kichem ahi, nang kin umpoi. Nang jong ijo tengle bol ding nahet lou teng nahung kichep thotho ding tin adalha lhonin akikhen lhon e. Hiche a thing gam u chu Tribal toh John chun abol khom lhon vanga chu Tribal hi kikum nom lou ahitai. Hitichun phat le nikho hung che che in van jong chu akinim lala jenge. William toh a uicha Khamba jong chu mun khat na chun agache lhonin vacha thang agakam lhonin ahi. Akam jou jou lhon a hitia thang anga laitah lhon chun gal a konin vacha tamtah chu ahung lengdoh soso jengin achoh lhai jengin hiche chu amu lhon tai. William in jong ipi mong mong ti hitam, ipi dinga vacha ho hi hiti len hitam tin alung adong lheh jengin, chuin mun sang lai khat a chun agakaldoh in agave tan ahile gal langa chun Jeremiah thinggam chu ana phuhlhu gam tauve. William in jong gal a kon chun athingphuh u chu ave in ngui jenjen in lunghel tah in aum in alai ana lheh jenge. Anilhah in William jong aloipa Gilbert toh thanga vacha man ho chu achoi lhonin mi khat chu ape tan ahile hichepa chun insunga chun apuilut in ahi. Insunga chun pasal tamtah ana um uvin amaho chun radio ana ngai uvin radio a sports kichem, football kichem chu live a chun ana ngai uve. Hiche ngai theina dinga chu amani jong chu alut theina dinga chu vacha chu ana pe lhon ahi. Hitia chohthana aum uva angai lai pettah u chun a radio chu a battery ahung bei in athip chet tai. Chuphat chun mi jouse chun William chu ahin vesoh kei uvin akineppi lheh jeng uve. Chuphat chun William jong ahung lhaidoh in a uicha toh chun gunoi chun ahung lhai lhonin a inlang chu ahin thi del lhon e. In alhun lhun chun anu le apa kihou chu ajah phat in ama jong agache in apa koma chun school fee na itih le napeh ding ham tin agadong tan ahile apa chun ilou soh u, itoh ga u alhun lang le ipeh diu hi olmo ahin tin ahin sei. William chun a in a battery bei sese chu ahin la kit in aloi ho kom chu ahin le del kit in alhun lhun chun aman jong battery bei sese chu akoi khom soh kei in radio toh chun ahin suto tan ahile radio chu ahung che chen e. Radio hung che che chun amahon jong a channel chu atha hedoh kit tauvin ahile, amahon apanpi langa chun ajou tan, hiti chun kipah tah in khut abeng uvin nom asa lheh jeng uve. Chule mi jouse chun William chun radio asemphat jeh chun akipapi lheh jeng uvin, aloi ho chun ajao ajao hut jeng uvin nom asa lheh jeng uve. Hiti chun William toh aloipa Gilbert jong chu akichai chai hun chun hilai kon chun ahung doh lhon tan ahile, jan jong chu akhang lheh jeng tan. In alhun kon hun chun William a unu Annie toh a ojapu Kachigunda kitipa chu in panga chun ana kimuto lhon e. Chuin amani jong ave lhih hun in William chun aloipa koma, hiche hi koima koma seipoh hih in, seidoh hih in tin akitem lhon e. Chomkhat jouvin Kachigunda jong chu che ding ahin ti tan, a unu chu aga chom in cycle chun ahung kipatdoh tan, ahung lhaidoh tan ahile, cycle chun dynamo a um in, a light chu ahung vah tan ahi. Hiche chu William chun ana mu kei kit e. Ajing in William toh Gilbert jong chu thihse ho kikholna mun a chun thil hol a chun aga che kit lhon tan ahi. Chuin Gilbert chun William koma, hiche Kachigunda khu nachang lha lou hel ding, apha hih e, ibol cha ding atin ahi. William chun a battery kan lom ho chu amangcha in, battery se, car battery se ho amu ho chu pha e pha lou ham a check le le e. Ahinlah car battery ho vang chu apha khat cha aumpoi. Chuin Gilbert chun mol khat ahin choi in, hiche mang in nang Kachigunda cycle akang chu sukeh in, chutile eiho kho a ihung thei lou ding tai tin asei in ahi. Hiti chun akitiltuh chen hun in, school a chun aga che hun in, Kachigunda cycle chu aga hol lhon tai. Alhun lhun hun chun William chun a cycle kang chu sutkeh ding atin ahile, asutkeh nom kit pon. Chuphat chun aloipa Gilbert kitipa chun, amalanga light hi kilah in, jan teng le lekha simna naman thei atin ahin seipeh. Chuin William in jong a light chu hehlha ding atin ahile, hehlha but mong mong pon ahi. Chuin a light khao ho chu ajui le le in ahile, anung langa dynamo toh anung lang kang kisuto chu amu phat chun, aman jong khatvei hi cycle hin sai ta ding tin aloipa kom chun asai sai in, ama chun amalanga light chu ave tan ahile, aloipan chomkhat ahin sai jou chun light chu ahung vah tan ahi. Jan in William chun neh hah lheh vang chun aneh diu themkhat chu ahin choidoh in, a uicha Khamba chu ahung pe. Chuin insung langa anu le apa kihou chu aga vel hih in ahile, anu le apa chun sum ho chu asim lhon in, chule neh le chah ahung hah teng le iti kimanchah ding ham chu akihoutoh chet lhon e. Ajing in go jong aju lheh jeng in, school room khat na chun assembly abol uvin, hichea chun a principal pa chun school fee pelou sese chu aban din den sah in, ape sese chu class a chun asol tan ahi. Hiche school fee pelou lah chun William jong chu ajao tha tai. Chuin principal pa chun ading den sese chu ahoulimpi in, tunia pat a hi school fee napeh tokah uva school nahung lou diu ahitai tin abonchau chun alesol soh tan ahi. Hiti chun tanglouvin go hung juju jeng tan ahile, alou jong chu twi adim jeng in, lhang ho twi akai in, muchi jong atu thei tapouvin, imacha abol thei tapouve. Alhangpi a hiche khomite dinga chu kolbu bol tailou hi adang imacha bol louva, lou lho a hi kidepend jeng u ahi. Hitia gojuh jeh a alou bol u achatvei phat chun, tribal in jong government ho koma lhut ding atin, achapa chu akipui in cycle a chun bazar lang chu ahin del lhon e. Tribal jong hiti chun achapa chu akipui in aloi khat chu akimupi lhon tan ahi. Tribal in jong aloipa koma chun aboina ho, ahahsatna ho chu asei in, lungset tah in nangin jong government ho koma neihin lhutpeh in tin asei e. Ahinlah aloipa chun hiche hi ken kachanga imacha kabol thei lou ding ahi. Chule, khonung teng le hin tua go ajuh juh vanga hi nisa hung sa ding, imacha nabol thei lou ding, muchi jong nahin tu thei lou ding, kel hung lha ding, neh hung hah ding, mi tamtah hung thi nalai ding ahi. Hijeh chun tuhin kigong pan tan tin ahin lesol e. Oh, hello, part 1 chu hichan a chun chai u hitin, aban hi jing le hin bol paipai diu ahin, kinem in ngah kit tau hite. Abonchan nahin vet jeh un kipa thu kahin sei in, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin.